1, 2, 3, come on! Sayang sekali, tapi cinta tidak bisa dipaksakan. Cinta datang begitu saja. Oke. Ngirim paket si Nisa nih, ada-ada aja nih ya. Nyuruh ngirim-ngirim paket. Nyuruh siapa ya? Oh, itu tuh si Kubil tuh mau kalau disuruh-suruh tuh. Bil, hei, Bil, hei, aduh. Harus, syukurin lu. Makanya kalau jalan lihat-lihat. Lu mau kemana? Kopi. Nih, ya. Adiknya gak? Ya. Udah ntar dulu, gue beli kopi dulu. Ntar gue balik lagi, tungguin sini ya lu. Buruan. Ya. Woi. Apa bang? Apa bang? Apa, bang? Kopi. Kopi apa? Kopi hitam. Kopi hitam, rencengan. Iya. 2.000 nggak dapet lah. Lama ngapa nggak dapet? Serencengnya 10 gopek. Banyak amat serenceng sih, emang gue mau dagang kopi. Orang mau minum kopi. Bisa satuan bang Kubil, saya serenceng. Oke. Oh. Kopi aja. Iya ya. Iya. Udah serenceng. Banyak kan, mau dagang kopi. Buat besok-besok. Kentut. Jangan lupa saksikan Sobakul. Yeay! Lu pakai tuh, gara-gara lu tuh. Jatuh tuh kaki gue tuh sakit. Bodoh amat kaki lu ini bukan kaki gua. Udah lu mau kemana lu? Gak mana-mana, kata lu tadi bilang mau iya, mau paket. Terus lu tolong kirimin duitnya. Apaan lu 2.000? Udah buat beli kopi, beli apa kek, buat minum. Nah, nggak mau. 2.000. Enggak. Ribet amat cari alamat tadi juga. Lu naik apa kita? Grab aja kali ya? Ayo naik dulu. Nyari Grab di mana? Oh, nyari Grab di mana? Oh, apa Grabnya mana? Aduh, jangan. Gimana sih? Ya lagian, nah, gimana sih? Lu jalan pakai mata, pakai hidung sih. Tuh, ya, tuh. Anjir, apaan sih lu? Nih, lihat nih, motor gua pada kotor nih. Ya. Gimana sih? Paket gua kena es krim lagi. Paket tuh, es krim gua jatuh. Ganti-ganti. Ganti. Gua mau apaan sih lu? Udah ganti pokoknya es krim gua udah jatuh. Lah itu bagaimana udah jatuh? Nih motor gua kotor nih. Tuh. Motor bisa lu lap es krim gua. Manis lagi. Sih, HP tadi jorok banget. Tuh gantiin dulu. Ih. Lagi lu jalan pakai mata. Pakai mata, pakai hidung. Tuh, ganti cepetan tuh. Lu lagian mau pinggir jalan gimana sih? Kan tuh punya orang. Anti punya orang, punya orang. Ada duit gua. Ganti buruan. Aduh. Lu apa usah ngurupin sama gua nih? Set. Jangan mahal motor. Ganti buruan. Jangan begitu. Goceng. Nggak ada duit, terus cari-cari kantongnya. Dulu, iya udah nih gua gantiin. Buruan. Ntar gua ngurupin sama gua. Kan enak aja lu. Jalan aja kita. Dulu apa? Udah sini buruan lu. Dan ambil semua. Udah, semuanya. Jangan semua. Syukur lu, nabrak lu. Kotor-kotor. Paket kena es krim. Manis tapi sama ini. Tuh, kalau ada orang gue jilat juga nih. Bang, Enak tuh si Kubil. Enak lu Bil. Biarin, beli es krim 2.000 dapat 20.000. Nah, lumayan. Bang. Ya. Kalau alamat ini tau nggak, Bang? Wah, kurang tahu dah itu. Sebelah mana ya? Gimana sih, Bang? Sabang kan ojek online. Pasti suka keliling-keliling. Tahu nih alamat ini pasti. Ya, sebelah mana ya itu ya? Nanya-nanya. Jauh itu kayaknya dari sini. Ah, si abang gimana sih? Orang nanya lagi. Gak jelas nih orang ini. Orang nanya nggak tahu maksa. Bang. Bang nanya, Bang. Yoi. Alamat ini tau nggak, Bang? Oh, itu mah artis kali. Mana saya tahu. Kagak tahu Bang di mari, Bang. Masa nggak tahu sih? Lah, ya Abang iya, orang kagak tahu di situ. Itu mah artis kali, nama artis tuh mah cakep banget. Emang iya. Nisa Sabian kan? S, Bang, bukan Sabian. S-nya itu apa? Ayo. Oh. Sabian kan? Itu tahu nama cakep pasti nama artis. Oh. Ah, lu Bang ada-ada aja. Ah. Ye. Kagak ada di mari. Mana kali aja ada di situ. Nanya kok dijawab ngeyel. Bu. Mana orang? Ya, Bang. Bang, penjaga. Nyaut dong, Bang. Yang minuman itu gitu. Bang, bagian mineral dong, Bang. Aus kayaknya. Minum. Ya. Pengen aja aus. Oh, di teko ada. Teko lagi. Main game musik. Goto, Bang, masih galon ya, bener apa? Maaf dong ya lu. Botol kan? Berapa nih? Ini. Mahal amat. Mahal amat. Bang, ngopi apa Bang lu? Ya, main game dong. Jajan kagak. Iya, gue mulu nggak hujan ya. Kasih ya. Bang. Tahu. Enak, Bang. Bodo amat. Gue orang ngomong kacangin. Waduh, kotor amat nih. Kawanan. Ada sembarangan aja buang sampahnya ya. Kena Bu ya? Maaf, Bu, langsung aja Bu ya. Sembarangan ya? Wah, bukan Bu, itu tadi maksudnya pengen buang. Gak lihat apa ibu lagi bersih-bersih begini? Ya maaf, nggak kelihatan. Ambil. Nitip Bu satu. Nggak bisa ambil. Nitip satu. Kagak. Kebiasaan kamu di sini satu, di mana-mana pasti juga kamu boleh. Enggak lah. Enggak, ambil dulu. Ambil plak nih, plak. Janganlah. Ambil. Itu kotor. Biarin. Kamu udah ngotorin lingkungan sini. Jangan itu sakit. Ambil. Ya, saya lagi buru-buru. Ambil. Kebiasaan kamu. Najis gua mah. Galak banget ibu-ibu. Dasar si kubil udah buang sampah sembarangan, dibilangin ngeyel lagi. Aduh, itu satu kubil bagaimana kalau 1000 bahkan 1.000.000 orang seperti kubil prinsip. Seseorang kenapa jadi seperti begini? Malah kali. Tapi ada suaranya kali, udah ada ya? Ah, masuk enggak? Masuk enggak? Masuk aja lah, boleh masuk. Gue ngapa nyampe nyasar kemari-mari ya? Siapa yang mesti gue tanya nih? Ah, ini ada orang tuh di pojokan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi nih Bu Bidan. Bu Bidan lagi. Bu Guru, ini saya. Oh iya. Gimana sih? Maaf Bu, belum ngopi dari tadi, udah keliling-keliling, nyari alamat susah banget. Oh, kalau alamat ini gimana ya? Oh, coba saya lihat sini. Ini Nisa Sabian. Hah? Bukan, Nisa. Tapi siapa? Nggak tahu saya, Nisa S doang itu masalahnya. Nah, Nisa S mah biasanya Nisa Sabian. Waduh. Dia mah artis, Pak, yang lagi terkenal. Ah, si Bu Guru mah bisa aja. Ya, saya tahu, kan saya baca berita. Oh, gitu. Lihat berita. Ini salah alamat ini, Pak. Waduh, kayak Ayu Ting Ting aja alamat palsu. Ya, gitu. Duh, elah, jauh-jauh. Nggak ada yang bisa diseruput tapi, Bu. Hah? Nggak ada yang bisa diseruput. Oh, diseruput. Ada nih, ada nih dapur. Nanya Nisa Sabian ke sini. Sini mah sekolahan, salah. Nisa Sabian itu artis. Nanyanya ke sono, ke wartawan. Nyasar gua kesini. Ini orang nyasar gitu tahu. Hei, Mas. Astagfirullahaladzim. Ya, pakai kaget gini doang. Nah, lagi serius, Bang. Serius sih serius. Iya. Ada orang nyasar mau dikasih tahu sih. Lah, emang aneh tahu ente mau nyasar. Siapa yang mau nyasar juga? Ya udah, kenapa emangnya? Nih, mau nanya alamat ini nih. Nisa S. Artis nih Nisa Sabian. Mana saya tahu, ini kan paket orang, mesti diantar. Oh. Ini Jalan Raya Duri Kosambi. Bener nih alamatnya di depan sana. Bang, Bang. Isi, Bang. Ya, Bang nanya, Bang. Ya. Bang nanya. Saya aja bosnya. Takutnya ya bosnya. Iya. Ono. Ya. Oh, mau nanya dong. Nanya apa? Nanya alamat. Alamat. Gimana iya. tuh? Ini, tahu alamat ini. Nisa Sabian. Nisa S, Nisa Sabian. Tahu, ini bukan itu kan 107. Ini nomor 51. Tetangga kali. Kenal gak? Enggak. Ya. Kirain mau beli telur ini, beras telur, toko telur ini. Ya, tanya alamat, Pak. No, sama satpam. Bang, coba sini dulu deh, Bang. Tahu, Bang? Tahu. Ini Nisa Sabian. Bukan Nisa Sabian. Apa? Kan ini Nisa S, berarti Nisa Sabian. Yo. Kumaha tuh si Akang? Bukan. Berarti salah. Salah. Ya. Apa lagi nih ya? Telur udah bikin kue. Tinggal bikin apa lagi? Astagfirullahaladzim. Lah gimana ini? Lagi aku gawe kue. Telur ditibakan lagi iki kepriwe? Ngomong apaan sih Mbak Yu? Ini saya mau bikin kue. Lah telurnya dicatoin begini gimana ini, saya kurang jadinya. Ah elah, gimana sih? Jalan deleng-deleng. Aja karo dolanan. Saya nggak tahu. Ih, ngomel-ngomel aja, mana saya tahu. Lah ini saya buru-buru, ada pesenan. Pokoknya yang jaluk ganti, pokoknya yang jaluk ganti. Lagi nyong kurang, harus gawe kue. Saya nggak ngerti ngomong apaan. Pokoknya saya minta ganti. Ayo, apaan? Jaluk ganti, minta ganti. Minta ganti sama siapa? Lah, saya nelor. Lah Rika lah, warung. Warung ngapain? Ya ganti rugi, lah nyuruh rugi kan nggak roti lah Jan, cepetan. Ayo, Dan ganti. Aduh, ya udah beliin. Cepetan, jangan pergi-pergi. Pok, telurnya masih ada nggak Pok? Oh no, dipecahin. Habis. Ah, habis. Tuh kan, habis kan. Lah terus kepriwe ki nyong nggak gawe roti. Ndoke pecah. Duit? Ganti duit, Be. Duit. Udah saya ganti, diem-diem. Ya, cepetan. Buru-buru. Merem dulu. Udah diem-diem, merem dulu. Ya. Wis Bentar. tunggu nang aku. Ya, tunggu bentaran. Ya. Tutup dulu matanya. Ya, wis, cepetan. Ya. Aja suwe-suwe, buru-buru kenyong. Suwe-suwe, lu suwe. Bel, cepetan Bel. Nah. Bentar ya. Nah, ini. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar. Njaluk enduk dinene pace lho kon ngrujak ya menyong apa ya? Kepriwe jane? Wah, dasar tuh si Mbak Jawir. Kalau gue sakit banget timpa sama kayak gituan. Hah, udah ah. Enyong jaluk enduk dinene pace. Kayaknya ada yang aneh. Wah. Ah, ini kenapa nih? Hah? Woi. Lu boneng. Waduh. Lu ngapain? Dari mana aja lah, gua mah dari sono no, barusan dari kampung belah sono nih nganter paket, nggak ketemu-temu. Ah, suwe bener. Ah, nih nganter paket nggak ketemu. Kemana aja lu nggak kelihatan? Gua denger-dengar lu kemarin dari Irlandia. Umroh gua. Ya umroh nih. Lu mah bukannya umroh kali. Kejemur lu di Papua. Ini lu mau ngapain, mau beli? Gue pengen beli niatnya mah. Lagi lu dagang pakai tidur. Wah, yang kagak-kagak aja. Pakai. Yang bener lah. Gimana kabar? Alhamdulillah kita mah. Gua sekarang main ginian nih, gua. Gua kira nih lu lama-lama nggak udah nggak kelihatan, udah jadi miliarder. Ah, kopi, emang kopi. Hah? Kopi. Kopi udah habis lu tawarin gua. Bagi dikit dong. Kayaknya enak ya. Kan mikirin hidung sama pacar. Pahit kopi lu. Ah, pahit. Ya, ini ngomong-ngomong bagaimana nih, ada apa? Duduk. Iya, alhamdulillah rame. Rame. Aduh, kalau begitu mah bisa kali gua ini. Korting. Bikinnya begitu. Kalau yang namanya temen, dagang, kawan dagang 15.000. Kawan dagang 15.000. Kalau teman bayarnya 20.000. Kalau orang lain beli itu 15, tawar wajar. Ini sama temen. Lu bagaimana sih? Ini kata temen makan temen, kata temen lagi dagang mau makan juga. Lebihin dari 15 ke 17. Ya elah. Lu gimana sih? Masa mau yang lain tadi lu jual 15.000, kalau gua udah kaya, kalau gua udah kaya lu lewat mau gua kasih aja kalau lagi dagang gua begini. Pengen tahu lu serung. Nah, emang punya babak lo ini. Kasih juga lu. Ya, jadi bagaimana ini? Berapa kilo? Sama temen mah gratis. Minggir lu. Hah? Ayo. Ah, lu mau bisaan lu. Giliran yang cakep dilayanin, giliran gua kagak. Ini bisa dimakan? Oh, kali. Ini bener aja lu. Oh, lu mah begitu sih sama gua. Lu lah, tahun ini ada duitnya. Dah. Duit gua juga ada. Mana tadi gua ya? Aduh, duit tadi. Nah, lu juga nih kalau begini nih. Ada cewek belanja. Ah, bisa aja lu. Kayak gila doangan. Ya, makasih ya. Tenang, kabar yang lain dulu. Makasih ya. Giliran cewek bisa bener lu. Bo, pinggir jalan bang. Coba kalau gue di tengah hutan dagang siapa yang beli? Pengen tahu lu, dibeli kagak, dirampok monyet iya. Udah, gue bagi dah. Tadi duit gue diambil loh, mampu pos jalan. Ketabrak mulai ini yang lagi gue ini. Tuh, Buahnya lo. Enggak apa-apa. Udah ya. Kok perut dagang. Aduh. Amsyong begini ceritanya mah. Dari alamat ketemu dari tadi. Buset. Kalau mau PA kali. Masa Nisa Sabian ngasihnya ke gua? Ah, bukan aja nih orang. Bodoh amat dah. Ah, pulang aja mending. Lu ngapain? Buset, lu nyolong jemuran ya? Oh, selama ini lu yang jemur di sini. Enak aja, no. No. Gue lagi disalahin jemur. Enak ya, aja. Biasanya lu itu tuh, dia tuh. Gue lagi nungguin lu. Nah, itu paket ngapa balikin lagi? Lah lu masih paket nggak jelas alamatnya. Lu gaplok lu. Ah, bagaimana sih lu? Masuk capek. Ini paket lu kirim tuh ke agen pengiriman. Lu langsung ngabur aja begitu. Mana bisa sini, biar gua aja. Duit apaan? Nah, tadi yang gua kasih 25.000 tuh. 25.000? Tadi buat ongkos lu. Saya mikir atuh jadi orang. Ih, gua mah ampun. Lu kayak udah dua masih nggak pinter-pinter juga lu. Lu kayak lu. Lu so tau sih, lu so taunya nggak hilang-hilang lu. Kan gue tadi bilang lu, Bil, tolong kirimin ini. Belum apa-apa lu udah ngabur, giliran duit aja lu. Udah langsung ngabur aja. Maksud gue di paket tuh, gue di agen pengiriman, ngapain lu muter-muter bawa ginian. Lalu kan bilangnya ke Nisa Sabian, itu orang-orang bilangnya Nisa Sabian. Nisa Sabian, Nisa Sabian, Nisa Sabian. Ini bukan Nisa Sabian, curut. Ini Nisa Sulistyowati. Duitnya cepet, mana duitnya sini? Aduh lu, main duit-duit aja lu. Tadi duitnya udah habis bakal minum, udah habis bakal ngeganti es krim orang. Gua dari tadi nabrak orang no, gara-gara lu. Bodo amat. Sabaku, oh sabaku, sayang bawa dan kubil. Sabaku, oh sabaku, sayangnya bawa dan kubil. Si kubil, omongannya sabaku.